Pamiarsa, Bawaslu Kota Denpasar sampun ngwentuk tim cyber ri sajeroning nyelehin pamargin kampanye soang-soang pasangan calon ring media sosial. Kantos mangkin durung kapanggih pamurugan kampanye olih paslon wali kota miwah wakil wali kota Denpasar. Bawaslu Kota Denpasar ajeg mapidabdab ring sajeroning nglaksanayang pengawasan tahapan pilkada serentak. Silih tunggilnyane antuk nglaksanayang apel siaga ring sajeroning pengawasan tahapan kampanye sane kantun mamargi. Masa tenang tur puncaknyane ritatkala pemungutan saha perhitungan suara. Komisioner Bawaslu Kota Denpasar, Dewa Ayu Manik ngwedarang mapaiketan sareng kampanye ring media sosial, Bawaslu Kota Denpasar sampun ngawentuk tim cyber antuk nyelehin serahinannyane. Kami dari Bawaslu ada namanya terkait dengan pengawasan cyber. Nah, di situ kita melakukan pengawasan setiap harinya terkait dengan kampanye yang dilakukan di media sosial. Nah, dengan hal itu kita melakukan koordinasi apabila adanya pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan. Maka dari itu kita sudah melakukan pencegahan terlebih dahulu. Awal yang kita lakukan adalah cegah dini kepada tim pasangan calon, apa saja yang boleh dilakukan kampanye di media sosial maupun kampanye secara tatap muka. Seperti itu. Asapunika taler Ketua Bawaslu Kota Denpasar maosang, kantos mangkin durung kauningin wenten pamurugan kampanye olih paslon wali kota miwah wakil wali kota Denpasar. Paiketan dane taler nyelehin kawentenan alat peraga kampanye, pet prade wenten sane mamurug Perda Kota Denpasar. Untuk saat ini, temuan kita di Kota Denpasar untuk baik itu dalam pengawasan wali kota maupun wakil wali kota, gubernur dan wakil gubernur belum ada temuan. Artinya kita sudah melakukan pengawasan kurang lebih kampanye yang dilakukan oleh masing-masing pasangan calon sesuai dengan catatan kami itu per kemarin hampir 15 kali kampanye untuk keseluruhan calon. Artinya kami membantu stakeholder baik itu KPU maupun Satpol PP, kami sudah mencatat APS-APS yang memang melanggar sesuai dengan Perda Kota Denpasar, estetika Kota Denpasar, sudah kita catat, sudah kita teruskan ke KPU Kota Denpasar dan KPU Kota Denpasar sudah meneruskan surat tersebut ke Satpol PP maupun tim pemenangan. Pinaka pangawas pemilu kaaptiang pilkada serentak warsane mangkin sida mamargi trepti tur antar. Andika, Bali TV.